Ntawm no kuv yog Paj Ntsuj Hawj na, mas kuv yuav muab zaj lus nruas Mos Tob no los has rua tsaim kas xes no, kuv hnov los has has lawm ntau lawm hab, nyag has nyag zaaj, nyag muaj nyag kws, nyag has nyag zaaj na. Kuv zaaj tsis lawv mej zaaj, mej zaaj tsis lawv kuv zaaj los txhob dlawg txhob xaav le caag es paab kuv noog hab na. Ntawm no kuv yuav has zaaj lus nruas Npum Thob na. Npum Thob ces lub hauv paus ces yog nws nyob nruab xeem Nguab na, nyob teb chaws Nplog nruab xeem Nguab ces muaj ib tug dlaav, ob nam txiv dlaav, lub luaj nkaus maum nyuj qhuav ya qaab ntug tuaj, txwj muab cov me nyuam tuab neeg coj moog pub nws cov me nyuam, ces cov laug txhaj le muaj cov me nyuam mog lab ces txhaj tso ib tug cov hlub zuv na, dlaav nqaa nqaa cov me nyuam mog moog pub nws cov me nyuam lawm ces nim no txhaj tso, suav dlawg txhaj tso ib tug cov hlub zuv na, ces txhaj le muaj ua le nuav ca, tes lug nruas zaaj lug nruas no mas nub caaj thaum u le na, ces nub caaj thaum u, ntuj raug teb tsim, ntuj xeeb teb xeeb, mas zaaj lug nruas no mas nws no ib tug nyav nyob, ib tug puj nyav nyob rua Xaav Thoos tim Pas Thaub, noj noj tuab neeg hab, xwb nyias cov tuab neeg noj, ces coj moog tas, Thob, koj tswv yim zoo, ces nim no koj muab, kuv muab ib rab ntaag rua koj, tsis yog, kuv muab cuaj tug thab ham rua koj es koj moog tug laj av teb chaws rua hauv ntuj na. Thob tas, yog koj ua nom ua tswv koj xaaj los moog los moog, tau cuaj tug thab ham ces moog. Ces tuaj sawv ntxuav xeem Nguab ces tuaj rua Noj Tshais Vees Caas, ces tuaj Vees Caas, tuaj ces tuaj noj su rua Moos Pheeb, Moos Pheeb teb chaws Nplog ntawm qaum Nas Xus qhov no ces nws txhaj le moog hov rua tim hla Naj Nyeej rua tim tag quas nyuj kws Pas Thaub. Ces txug tim ntug Naj Nyeej ces pum ib xub zig roj dlaaj, xub zig roj dlaaj ces nws txawm puab txawm muab khawb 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 khawb, ces ib tug thab ham ca le pum txhais kaav taw, thab ham ca le moog ntsab txhais kaav taw nqug ces tob tsaug tawg tug thab ham hov yaa tom ka looj lawm. Ces sov tsis paub has tas yaa tau es tuag los puab nrhav tau los tsis tau, tsuas has le ho txwj zaaj lug nruas ces tshuav puab cuaj leeg ces puab txhaj le moog txug tim peg Pas Thaub, ces saib tim qaab tsua cas suav tawg ncu ncu tid, ces puab tas, suav tawg ncu tid ces peb pw nuav tsaus ntuj hab es pw nuav es peb mam le moog muab suav tawg tid lug peb ci ze roj dlaaj noj peb mam pw kaj ntug peb mam moog peg laj hoob laj txheem. Ces puab ca le moog muab, tso ib tug thab ham moog muab, ces puab dlaab hab puab dlaab tug ntxhais nyob tid, ces yug nyuj yug twm yug tsaj coob coob nyob tid os ces tom qhov coob no tuag es saib tom qhov txug ko es muab tom ko. Ces puab Hib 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 ces nom puab dlaab tuab vaag rua, tuab vaag, tuab vaag rua khwb nkaus, muab lub dluav tso tom phawv lawm. Moog tug los muab lub dluav, moog tug los muab lub dluav taag. Yim leej ntawd ces, thov tus nuav phem ntshe, ntshe yog phem le kws coj moog lais ngaas rua kuv ntag lauj. Kuv sim moog saib, muab nwg tua saib. Ces thov txawm moog, npam thov moog ces kag nyo moog, tais, peb tug suav tawg, cia tso dlaa no peb yuav moog laj hoob laj xeem. Ntawm qhov cub nuav tuag es koj yuav ces koj hlib tom qhov txug koj. Ces thov paub tas yog nom nyav muab puab noj taag ces thov ib ke hlib ke saib ke saib, nom yaaj saib tom qhov cub, ke hlib, ke hlib tes ke xauj tom qhov txug tuaj tes puab dlaab tuav vaag quas zog tuab vaag tes, tuab vaag tuaj tes thov tuab tshaab teg tes, ua yus tuab tshaab teg ces khwb nkaus puab dlaab ces puab dlaab thov, tso kuv, tso kuv. Ces thov tas, kuv tug phem nuav, tas cov moog has le koj phem tag ne, kuv cov thaij has koj muab caag lawm, koj qhav tau lug mas qhav tau muab koj txav kag taam sim nuav. Koj ntev koj ua peb yaam, tuab lug koj ua ob yaam. Thov lauj, thov cem lub vaag es kuv mam tso, tso kuv tau kuv mam le cem lawm, koj tsis tso mas kuv tsis cem ntag. Ces puab dlaab ca le muab kag muaj ib tug paag, ib tog taw cam ib tog taw tuam, muab kag tug hov taw ces ob tug tuag lug ces ob tug hov tuag tes caj tau si tes, cov nuav ces kuv mam lav loog, ob tug tuag tes koj tsaa laib ces kuv mam tsaa laib tuaj si nuav ces kuv mam tso koj. Ces thov tas muab tsaa ces puab sawv tau taag ces thov mam muab cem ces thov tas, has koj na, nam tais na, koj mas tsis moog ntuj moog teb tsis pub koj nyob lub teb chaws nuav peb lub teb lub chaws nuav, tsis muaj tuab neeg phem, caag koj yuav phem, yuav noj tuab neeg nuav. Koj mas tsis na, kuv moog peb nub laj hoob laj xeem mas kuv lug, koj tseem nyob mas kuv muab koj txav kag, kuv mam le moog. Kuv teem peb nub xwb na, moog peb lug tes koj tseem nyob ces kuv muab koj txav kag no. Ces moog ces puab dlaab txhawj heev lauj, puab dlaab nug nyuj, ua nyuj thaub tsib los nyuj cug cug kub, nug twm twm cug cug kub, nug neeg neeg cug cug hau, nug tshis tshis cug cug kub. Es cas kuv yug cov tsaj no coob npaum no tsis muaj tug cawm tau kuv le. Ces has taw npua seb, has taw npua twm tswb tas, txiv twm tswb, koj puas thauj laib kuv tsis? Thov lug thov yuav muab kuv tua no mas thauj ib ob nam tub tsis. Ces npua tas, nam los, kuv noj koj kauv teg kauv taw, ces yuav thauj los cas kuv thauj. Ces thov pub moog txug peg, ob nub tes txug ncua peg, tes cav yaa plawg ob tug dlaav no qab ntug tuaj tes thaub ca le xaav pub neeg tau npaum tug laus dlaav nruab qaab pob tsaig tes poob tawv lug. Ces nom puj yaa tab quj laj rua peg Has Noij Nyab Laj teb lug ces thaub ca le lawv yaa muab tua kag poob kag rua Nyab Laj teb ces thaub mam rov lug. Thaum ntawd mas lub teb chaws mas muaj li hov xwb os, ces thaub cas mus tug lawv teb chaws tug, puj dlaab los muab lawv tsiv lawm. Ces rov qaab lug ces puj dlaab tawm plawg saam plhawv ces thaub txug ncua hov ces thaub tom tseeb no tus nuav muab txav ka tsev ces saam plhawv npua ces dlha txug ncua nraag ntug naj nyeej ces thaub txug ncua peg tas quas nyuj ces thaub tub neeg lawv qaab mus ces xib xub qeg lawm ces ntau nkaus nom npua pob tw lauj, ntau nkaus ces nom npua pob tw tas npua tuag kag tias npua mas, lus Moob mas tas npua no na, lus Nplog mas tas kaub mus no, kaub mus no, ces pob tw npua no ces nws no ces ua kag tus pob zeb ho ces tus puj dlaab ces cia tsiv lawv dlej nqis taug ces thov cas lawv muab lawv tua lawv tua lawv tua ces tsis ntxeeg hlo sab ntuj nrau u ces tshuav tus ntxhais ces muab lawv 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 lug rua tom, rua Pham Phees, Pham Phees mas yog lus Moob mas Tsua Taj, lus Nplog tias Pham Phees ces lug nkaag lub qhov Pham Phees ces kws ntawm kws qaum Nas Txus hov na, ces thov dlov tau cuaj lub pob zeb lug txhaws rua ces tus nkauj dlaab ho nyob lub tsua Pham Phees hov na ces thaub cov hlau moog mas nws tawm lug cog tau ib ntog txob zub vaaj qej vaaj dlog ces moog muab noj taag ces tsis ua caag, yog muab noj es tas qaab coj lug tsev no ces lug tsis tau tsev na, lug rov qaab lawm, lug rov qaab tshwm, lug lug rov qaab tshwm qhov qub, nws muab pov tseg taag no ces lug tau tsev hab. Thaub cov hlau moog plho mas los hov ces taag lug ces thaub tas lug nyob rua nraag, lug nyob rua nraag Xeem Muab ces rov qaab lug ces nyob nrog ces coj moog tas coj moog has tas, koj moog tsuj teb tsuj chaw, peb lub teb chaws no taj tug lawm ces kuv tu xyaa zeg laj rua koj. Ua, ces thov tas, ua, kuv yog neeg ua hauj lwm, kuv nqeg lug mas kuv lug ua hauj lwm xwb. Kuv lug saum ntuj lug mas kuv lug ua hauj lwm xwb, kuv tsis ua. Es ua ces ntshe mej ua es ua kuv npe xwb los, kuv tsis ua na. Ua koj npe peb ua rua koj. Ces coj moog ua ces tau xyaa zeg laj lug cas ces txawm muaj npua, yawg muaj ib tug nom, ces nws yog ib tug nom ces nws txawm mus ua hauj lwm, ces mus thaam yuav tau ib tug nais yau yog Nyav lauj. Ces tus Nyav ntawd ces nws tsis muaj quas yawg yuav ces nws txawm ua zaam ces nws tuaj tau huj siv nce toj es nrhav quas yawg yuav. Ces nws tuaj lauj, tuaj ces yog nws cov neej, nws cov nug tso, nws tuaj nrhav zaub ntsuab noj xwb. Ces nws tuaj lauj, ces nws muab yuav tau, ces zoo nkauj hab yuav tau ces Yog npau thov txiv hnov ces npau thov ces tas, thov tas, Thov, koj hnub nyoog 18 xyoo lawm es koj puas tau yuav quas puj? Yuav quas puj no mas peb teb peb chaw kuv pum ib tug nas mas zoo nkauj heev lawm, mas hu ua, lub npe mas hu ua Nas Mus Nuv Nas, mas nws zoo nkauj ntxim fwm quas zaum, plaub ntev xyaa tsaaj. Mas tus no mas koj yuav tau mas yog ntxhais nom ntxhais tswv lawm. Mas kuv pum zoo mas tus no xwb los, es koj mus es, o, nas yau, yog li nyob peb caug peb ntxeev ntuj teb no es kuv yuav mus ua cas mus nrad laib mas? Kuv ua ntawv rau koj ces koj mus raws kuv txais ntawv no ces laib mas. Ces mus txug ntawm kuv tus txiv dlaab ces kuv tus txiv dlaab coj koj mus saib nyob peb kaav tuab lub kab tuab lub khw, mus ces pum koj mus pum xwb. Thaum ua tau ntawv thaub ces thaub mus ces thaub nas yau ces yog nyav dlaab ces txawj ntawv dlaab xwb, thaub ces txawj ntawv neej xwb ces thaub tsis paub ntawv dlaab ces ua li nas yau has tas yog mus yuav ua puj tab sis yog dlaag kuas mus es cov nyam muab noj xwb. Ces nws mus ces mus txug nraag qab ntug ces ntsib Pha La Xis ces Pha La Xis tas, Koj mus dab tsi Thoj? Thoj tas, Ua, txiv Pha La Xis, kuv hnov tas kuv nas yau has tas muaj ib tug nas nyob peb caug peb ntxeev ntuj teb, nyob mus tuam hu teb, zoo nkauj heev, plaub ntev xyaa dlaaj no mas kuv yuav mus saib yog nyam ces kuv muab yuav ua quas puj. Kuv nas yau ua ntawv rau kuv li no, yog li no muab koj tsaab ntawv kuv saib. Ces Thoj muab tsaab ntawv rau Pha La Xis saib ces Pha La Xis tas, Koj nas yau yuav has tas yog koj yuav quas puj no, koj nas yau has tas, koj nas yau tuaj mas taug dlej ncig toj tuaj mas zaub mas nphau quas nphwv li zoo noj kawg, kuas nws cov neej cov nug nws qha tuaj koj moog rua tid ces qhov tus nuav yog Thov ces muaj tswv yim zoo ces mej muab noj ces koj taag ces mej tuaj ces zaub zuab ces noj tsis taag li na. Ces koj moog koj tsis muaj taw moog tsis muaj taw lug lawm Thov lawm. Koj moog, yog koj moog es moog tsis lug los moog, yog koj yuav lug no ces tsis tau na. Kuv nam yau has le, yuav tsis yog le kuv nam yau has, kuv xav moog kuv pum xwb. Ces Thov Pha La Xis tas, yog koj yuav moog no mas muab koj nam tsab ntawv no txhaaj pov tseg mas kuv ua rua ib dlaim ntawv raws li koj nam yau cov lus tas mus nrhav quas puj nrhav nyaab no mas koj moog mas xav nyav tsis noj koj na mas koj txhaj moog tau. Ua, yog koj ua nom ua tswv yog koj paub li koj no ces koj paab kuv ua, es muab phau tsab no txhaaj pov tseg no koj mam ua rua ib dlaim rua kuv. Ces Pha La Xis txhaj sau tau ib dlaim ces muab rua Thov coj moog ces Thov moog lauj, Thov moog moog ces Thov moog, moog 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 ces Thov txhaj txug rua nyaj teb nyaj chaw lauj. Thov moog moog ces Thov txhaj moog txug rua nyaj teb nyaj chaw tas mas ces moog txug tug txiv dlaab ces moog su tug txiv dlaab ces muab cov khoom tso txiv dlaab ces muab txiv dlaab coj Thov moog saib tug hluas nkauj ces tom kab tom khw ces tuaj kaab kab kaab khw lauj. Pum ces Thov zoo nraug lauj, rab neev tsaam kooj uas ib rab ntag uas ib ce tsis tsaug ntsuab peb npog qaum zog lauj, ces ib lub kaus mom nom tswv lauj, ces thaum moog txug ces, Koj nyob twg tuaj? Yawm dlab Moob. No na, yawm dlab Moob, koj nyob teb chaws twg tuaj? Npam Thoj tas, Leej muam, kuv nyob hauv ntuj, kuv hnov koj mus quas ntsoov has tas koj yog ib tug zoo hluas nkauj, es koj yuav ua tau nam tsev, yuav xaab xas zoo no es kuv tuaj saib koj es koj nyiam kuv ces kuv yuav koj quas puj. Dlab Moob, nyaj tsis pum no ces koj tsis tau paub kuv sab, tsis tau paub koj sab ces kuv nyiam koj heev ntag, tab sis tsis tau paub sab. Ces ua no, koj cov khoom nyob twg, kuv nrug koj mus muab es, kuv nrug koj mus muab es lug pw no, muaj lug dlaab tsi los ib mam pav mam tham ib hmos, es txhaj paub tas koj paub kuv sab, kuv paub koj sab. Ces moog los moog, ces lug yuav muab cov khoom ces txug tom kev ces moog no na tas, Dlab Moob, koj pw tom mas cov neeg tod neeg tsis huv lawm. Cov neeg tod mas ntshai kuv txiv puab xwb os, ua leej twg mas tsis ntshai li na. Koj txhob pw tod es koj lug pw no. Ces ib tham ib hmos, ces muab tau cov khoom ces lug txug tom tsev ces, Koj nam na, koj tuaj lawm koj nam, koj nam yau tub muab koj nam lub qhov muag dlawj tuaj nyob ntawm lub thaaj tsaab tshuaj hov lawm. Ces thaum ces tes muab kag, nyob ob lub ntim muab kag ntsaws kag nab tsho, tes muab dlaab tsi mus txhaj tau, txhaj rov qaab zoo li qub, ob lub nab toob kiaub ntawm koj, ntsab nkaus ob lub nab toob kiaub tso nab tsho hab. Ces thaum ca le lug txug tom nuav tes txhob xaav zoj, ntshe yog nuav ces ntshe hluas nkauj los yog cov neeg sab no nuav yog nyav noj tuab neeg tag nrho lauj, ces ntshe yuav tsis tau lauj, ces txhob mus nrug nws pw lauj, tsiv lauj. Ces thaum ca tsiv lauj, tsiv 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 ces no mus nuav na lawv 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 ces lawv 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 tsis cuag, thaum tsiv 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 ces thaum ca txav kag ob tug nom npua teb ces thaum ca tsiv tsis yeej thaum ca ua kag kawg koob tau ib haav txiv zuag ces nom npua teb tshom noj haav txiv zuag, tshom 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 noj yuav dhau ces ua kag ib phab ntseb tsua taiv nkaus, ces tshom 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 ua tsis laib lug, tsuv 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 tsis laib, ces yuav dhau, ces dhau plawg ces thaum txug ncua tos dlej hav txiv ces dlej hav txiv quaj nkaus lug ces thaum ca le tuab neeg tsaam koob thaum dhau plawg dlej sab tid lug. Ces nws no dhau plawg dlej sab tid, nag moo lub nas lawv tsis cuag lauj. Ces nag moo na, Dlab Moob, kuv has li koj es koj tas koj zoo nraug, kuv nyam koj heev li, es koj tseem ntshai kuv tas ntshe peb yog tuab cov neeg hov no ces koj tsib kuv npaum ko ces puas chawj, kuv lawv tsis cuag ces dlej hav txiv ntuj quas kuv los ces kuv lawv tsis cuag los muaj ib hnub ces nyaj koj yuav khaws kuv txuj ke, koj yuav tau lawv kuv na. Hnub kuv lawv koj lwm hnub ces koj tsuas yuav lawv kuv os. Ces nag moo na has li hov tseg rau npua thoj, npua thoj lug lug, lug txug ces lug ces Lug Thoj Lug ces lug txug tom lug tsev ces, lug txug tsev ces cas Thoj txiv ntuj nplawv ntuj nplawv tom hav txav taws khooj khoos tod, Thoj Nam ces nyob ntawm qhov cub dlig dlig muag. Ces Thoj Lug tias, txuag ncua tias, Txiv ne, Nam, koj txiv txav taws tod, koj lug los tub? Lug lawm. Nam, cas koj tsis pum kev koj? Kuv qhov muag ces koj lawm dhau ces kuv tig mus zoo tub, ua tsis tau noj es kuv nyob ntawm ntug cub xwb es koj lug ces koj lug paab koj txiv es nrhav ib tug nyaab rau koj es nws no lug ua noj, lug noj lug haus. Kuv tes tig muag ces kuv yuav taag neeg li no tub. Ces Nam, koj lub qhov muag koj nam yau, nam yau tub muab dlawg tuaj rua nyav teb chaws, kuv tub muab laib lug nuav lawm Nam. Tshu hlo nab tsho ntsaws kag rua le Nam, muab nab kuj muaj tsuas tooj kiau tsuag quas lawg rua, ces rov qaab pum kev le qub ces, kuv pum kev qub lug tub, yog koj tsis moog ces ntshe muab tsis tau kuv lub qhov muag lug es kuv yuav txom nyem lauj. Koj muab tau lug ces kuv zoo sab lauj tub lauj. Leej txiv lug ces, leej txiv lug ces, Tub, koj lug los? Lug lawm. Ces npau taub ya tshev leej txiv, Txiv, koj ua ib tug nom tug tswv es koj tsis noog qaab noog hau ne, koj yuav tau koj tus nam yau es yuav tau nyav ne, nkauj nyav ne, es nws nuav, kuv tes yog tsis muaj pha la xim paab kuv ces kuv tuag le tag, thiab koj tsis muaj tub le tag. Es yog kuv pha la xim paab kuv es kuv txhaj ua dlaim ntawv mus es puab txhaj tsis noj kuv, ces kuv txhaj dlig lug lawm, es kuv tub coj nam lub qhov muag lug rua nam lawm, thiab koj nam yau muab qhov muag dlawg, kuv nam lub qhov muag dlawg tuaj mus rua nyav teb nyav chaw na ces nam txhaj dlig muag. Es koj tsis noog hauv, koj tus nam yau nuav es nyav. Ces Thoj txiv le mas ntawd, Thoj lauj, koj has koj mas kuv ntseeg lauj tub. Caag es thaum zoo nam yau zoo nkauj quas tshib, tuag tag nrho tes zoo nkaus maum nyuj qhuav, nkaus hnav dlaaj nruv laj ploog, ntev le yog ntiv teg, zoo nkaus maum nyuj qhuav. Ces zej zog ntshai ces tsis tuaj nrug kuv zuv, kuv tuaj leeg ces kuv zuv zuv ces tsis tuaj nrug kuv los ces kuv muab hais rua nraag kwj ha. Koj mus saib nraag kwj ha saib, nyob nraag kwj ha. Tub lauj, koj lug ces zoo lauj, kuv koj yuav lug xaab xam yuav nyaab es kuv paab koj nam ib lub ib lo laug lawm. Ua li ces thaum nyob ces, thaum nyob ces le coj mus txhaj le muab, moog ces Thoj lauj, ua nws nuav, ces Thoj lug ces txhaj lug nyob ces txhaj ntiag laib no mus nuv nas ces cov zuv ces nyob nyob ces dlaag laj ces Thoj txhaj mus zuv ces tso thab has mus lawv thaub tom roob tom khaib thab has lug ces dlaab koj cov laj, koj mus saib ua caag ces thaub mus zuv. Ces cav tuaj xyaa tug noog luaj maum nyuj qhuav yaa qaab ntug tuaj, tug mas muab koj tig koj twb hle pig hlo mas ca le dlaag dlaag zeg tsuas zeg, dlaag zeg tsuas zeg, thaub xyaa zeg laj luas tej mas tsis dlaag le, dlaag thaub cov xwb. Ces qaug taag ces tsis tau noj ces thaum txog mus zuv ntiag laib ces ntsab tau ib tug ces ntsab tau cov nkauj nyab xwb lauj ces puab cia li muab puab cov ntsa pes nkaus kooj tis kaus twv ces puab yaa taj laj lauj ces tshuav tus hov ces lam qaab cuam. Dlaab Moob, muab kuv cov khaub dluag rau kuv, kuv yuav moog, kuv luag dlua toj lawm. Thov tas, kuv tsis pum a, kuv tsis pum cov khaub dluag a, tsis pum twg, tub pum koj muab zais na, kuv tsis pum. Yog tas koj, yog cas mej yuav tuaj dlaab kuv cov laj? Ces kuv has rua koj na, peb tug muam mas hu ua Nas Moog Nuv Nas no, peb xyaa rau tug mas yog nkauj nyaab, yog cov tais dlaab na. Peb nrug nwg tuaj, es tuaj txhab txim tuaj thaab plaub, koj thaum koj moog nwg nyam koj heev koj tsiv lug lawm, mas nwg caum caum tsis cuag koj le. Nwg rhau pluag dlej hov txiv quas nwg lawm, nwg rov qaab lawm mas nwg sab tsis tuag lawm mas nwg thiaj li kuas peb ua luag tuaj thaab plaub nrhav koj cov laj dlaab, peb txhob tuaj dlaab xwb. Koj muab kuv cov ris tsho rua kuv es kuv mam qhav koj. Ces kuv tsis muab, koj tsis muab ces kuv ua tswv yim koj lawm. Koj ua los ua, xub zog thaib, kuv tsis ntshai, xub zog thaib, kuv tsis ntshai, xub peb zag xub tsis tau luj lauj. Ces kuv has rua koj lauj, nwg no, kuv mas yog nkauj nyaab na, peb tug muam Nas Moog Nuv Nas mas yog tug plaub, peb cov plaub txaij cig cig xwb hos, peb tug muam mas yog txaij dlaab, peb npog quas zog mas dlhau leeg, mas koj ntsab peb ib zag thiab peb tuaj dlaab ib zag peb tsis tuaj lawm na. Nwg no, peb moog xyaa hnub peb rov tuaj ib zag ces peb tsis tuaj lawm. Es koj yuav kuas tau tham tes koj ntsab tuaj no tes tau peb tug muam los. Yog kooj tis kuv twg tso rua tes nws txawm yaa lawv cov nram qaab lawm ces nyob xyaa hnub tuaj kag tuaj tsaws nkaus lauj ces tsaws nkaus rov dlaab le kuv thaub tsab moog zuv dlua ces thaub txhais tsom ntsoov txuj kws tus tais dlaab qha thaub ces thaub txhais moog ntsab koj tau cov plaub lauj. Tau cov plaub ces tau cov plaub ces thaub no no coj lug tsiv oob tsawv peg luag laj. Ces no thaub ca le tsiv oob tsawv peg ces tsiv oob tsawv peg luag laj lauj ces thaub caum caum thaub qab, Dlaab Moob, muab kuv cov khaub dluag kuv, kuv yuav moog. Muab kuv yaam khoom kuv, kuv yuav moog, kuv luag dlua toj lawm, kuv tsis muab. Muab, koj tsis muab rua kuv, kuv ua tswv yim koj lawm. Koj ua los ua, kuv tsis ntshai. Ces nug tes dlaab tas, xub zog tes koj tas, thaib tsis ntshai, thaib tsis ntshai no ces xub tsis tau luj le mas ces koj tau nrug tham. Ces kuv tswv yim rua koj lawm. Xub zog luaj nkaus, luaj nkaus pawg nplej. Thaub tas, thaib luaj nkaus kuv tsis ntshai. Xub zog luaj nkaus lub pob roob, ces mus thau laub pes zog rua peg luag laj. Ces thaub tas, ub, koj kuv ntshai lauj. Zaj nuav yog tus tais dlaab, tus tais dlaab le. Ces txawm muab khaub dluag ces xub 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 tsis tau luj ces tas, ub, Nas Moog Nuv Nas lauj, tsaus ntuj ces koj mus peg tsev ib thaam ib hmo lauj, kuv tsis muab rua koj. Ces muab coj mus peg tsev ces muab cov Koob Tim kuj twb zais saum ntaag saum ru tsev ua ces nyob lauj, ces cia muab yuav ua quas puj lauj. Yuav tau 3 xyoos, ces muaj ob tug tub, ces ob tug tub lauj, ces thaum mus ua hauj lwm tom roob lawm, ces tso coj mus tso tub mab tub qhe zuv, ces me nyuam quaj quaj ces tho nyob ces thaum xub muab cov Koob Tim nyag ntsa ces yaa plawg tid yaa plawg tid, puv tsev quas nreg ces ob nyuag me nyuam kab kab tsis quaj lauj. Ces leej nam nyob thaum mus ces quaj quaj tau ces leej nam mus nug nam tas, Nyuag Kaag, koj es ua cas es koj txiv nyob meb tsis quaj es koj txiv lawm es kuv nyob kuv zuv tsis tau meb li es yuav quaj tag npaum koj? Ces tas, Na, txiv nyob txiv muab cov plaub sau chob txiv Koob Tim, txiv yaa tod yaa tod, zoo zoo saib tias ib saib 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 ib luag luag ib tsis quaj los mas. Nws saib ub yog nws cov plaub ces nws, Meb nyob no kuv mus muab. Nws tau muab tau lawm ces, Meb saib kuv rau meb saib na. Muab ntsa nws li ces yaa plawg tid yaa plawg tid, puv tsev quas nreg thiab ob me nyuam luag ib tsaug ib tsaug. Ces tawm nraub zoov es kuv yug rau meb saib. Ces nws yug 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 ib lub nto ntuj plawg ces nws pum nws teb nws chaw lauj ces tsaus ntuj ces nws rov nqes lug ces nws tas, Ob tug me nyuam, hmo no mas meb txhob tsaug zog lawm, es kuv yuav qhuab meb, es kuv lawm kuv teb kuv chaw na. Lawm kuv teb kuv chaw. Ces thaum muab tau ib ntiv nplhaib kub rau thaum tus nam yau, nam mus nug nam, ces tau ob tug me nyuam ces thaum tag kis kaj ntug ces, Ob tug me tub, meb sawv saib kuv mog lawm. Ces kaj ntug plawg ces yaa tab quas lag tab quas lag ntxeev hlo, hnub tawm plawg tim npoo ntuj ces ntxeev hlo sab ntuj nrau ub. Ces ob tug yog quaj ntsam qaa quaj ntsam qaa cas lauj, tsis muaj nas lauj. Quaj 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 ces coj mus nrhav tau peb hnub nrhav tsis tau, cov tub mab tub qhe nrhav peb hnub nrhav tsis tau ces tso tuab neeg mus caum Thaub lug ces txog lug ces, Koj quas puj tsiv lawm Thaub, peb zuv ces xyov nws tsiv nws thaum twg peb tsis paub. Ces txhob chim, Thaub lug tau tus ooj tsawv mus muab kuv mus nrws lawm lug. Thaub tas, Coj mus, lub teb lub chaw no kuv nrug koj lug tsaav lub teb lub chaw no tag tug lawm, koj zuv kuv tus quas puj zuv tsis tau mas kuv yuav mus na, kuv ob tug me nyuam ces tseg rua koj, yog tseg rua koj saib cas nyob tom roob na. Nws no, peb yog Moob mas peb nyob tsis lawv chaw qeg, peb nyob tom sab, nyob chaw qeg mas ntuj kub mas nyob muaj tsaj nyaum tsaj, muaj kaab muaj yoov, mas peb nyob mas muaj mob, mas cas nyob tom roob, koj yim me coj mov mus rua, koj yim me yuav tsis tshua mus rua na, kuv tseg ob tug tub zus koj nyob, kuv yuav mus lawv koj quas puj. Thaum cas li moog txug zos sau qaum ntuj lug, txug sau Phaj Nyaj Ees ces Phaj Nyaj Ees tas, Thaub, koj yuav quas puj twg, koj quas puj yuav zoo nkauj ntau npaum. Lug nuav es, lug pw ib hmos nuav es, koj muab tau ib nti nplhaib kub zog es muab rua koj, es nws muab hle tso nuav, es nws has tas koj tsis txhob lawv, koj mus mas muaj kev phom sij heev, muaj dlej kub dlej npau, muaj nab tav lev tav thoos, muaj nws no hav vam leej, muaj toj zeb ntsaag yawm zeb tsu, muaj roob si nrau, muaj hav vam leej, muaj toj kab ntsis pem kab no, mas koj mus tsis tau na. Mas muaj paab dlej paab taw txhawb quas lawg, mas koj mus tsis tau es koj txhob lawv no na. Ua cas los kuv yuav mus kuv tau xwb, kuv ncu kuv tus quas puj lawm, mas kuv yuav mus. Phab Nyab Eeb, koj yuav paab tswv yim cas rau kuv? Koj tso kuv mus tug nplaj teb na, kuv mus tug nplaj teb, tug yees li npoo ntuj lawm mas koj yuav paab kuv li cas? Yog koj mus tag tag mas yuav tau kawm txuj ci lauj. Kawm txuj ci yuav kawm ua li cas? Kawm 3 xyoos. Ub, 3 xyoos kuv tos tau, noj ib pluag mov xwb tos tsis tau na, tsis yog tos 3 xyoos. Koj paab li cas ces paab xwb, kuv mus. Ces Phab Nyab Eeb tas, Ub, yog ces koj yuav mus ces cia kuv ntu peb phawb qaum ncaug rau koj, hau kuv peb phawb qaum ncaug no es koj mus xaav li cas los kuv tau li cas, koj ua li cas los kuv lawv li koj lub sab xaav xwb los es koj mus. Kuv muab koj mus mas muaj kev phom sij li koj tus quas puj has na, mas kuv yuav muab ib lub nab toob kaub, muab ib nab txiv zuaj, yuav muab ib tshua ntuag, yuav muab ib tshua ntuag, ces yuav muab khwb lwj, muab kuab muab tsua, muab tej no tuab si rau koj, hab kuv muab mus mas ntxhab ntxhab tsis muaj chaw pw lawm, hab nplua nplua mas kuv muab tsib tug ntoo, peb tug luv, peb tug tub lug, ob tug ntev, hab muab ib txij kuam, hab muab rab ntaag rab neev rau koj, mas koj mus mas tsis muaj chaw pw li na. Ces koj yuav pw ces muab tsib tug ntoo hauv khaum ces koj pw. Uas yog nrhav tsis tau kev ces koj muab txij kuam khov, khwb rwv ces dlaab teb teb chaw zais txuj zais ci lawm. Ntxeev laj ces dlaab teb dlaab chaw luag koj. Ib txhis khwb rwv ces ntxeev laj no ces wb txuj kev yog hov los, koj mus ces koj ncuv ntsoov li no xwb mas. Ces thov mus lauj, thov mus ces mus mus txug hab vam leej ces nab toob kaub tsuas quas lawg ces kev tsuag kev rag, ces tsuag kev rag txug paab dlej paab taw ces tua nkaus xib xub tuab neeg, tshoob quas loo tshau plaws txug ncua toj kab ntsis peg kab no, qab ywg mas ndluag lug luam phav npug hov luaj, kom tham lab peb roob peb hav lauj. Ces tus twg los yuav tuaj chob tuaj noj xwb, thob rov qag cov maj cov ntuag nrus nroog rua, ces kab ntsis noj cov maj cov ntuag lauj, ces thaub tau kev dlha, ces mus txug haav txiv zuaj ces thaub txaj muab noj kag txiv zuaj, toj zeb tsu, noj kag ib lub pov tom ntej ib lub pov tom qab, ces puab mus sib txeeb txiv zuaj noj ces thaub dlha sa dlhau ib teeg, ces thaub dlha dlhau cuaj lub teeg ntxiv, ces mus txug nab tab le tab thoo, txav tooj txav hlau. Muab dlaab tsi taus los tu, dlaab tsi taus los tu. Ces thaub quaj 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 li mus tsa, ces thaub tas, Yuav ua cas mam mus tau lauj? Ces thaub npau taws pis yog, rhu hlo neeg tsaam koob tub neeg nroo plawv dlej, tawm plaws cuaj tus zaaj, tawm plaws cuaj tus zaaj. Ces npawg, koj mus kaam dab tsi koj hu peb ceev luaj? Ub, cov npawg, kuv quas puj tshiab lawm, kuv quas puj nyob moog tuam hu teb na, es kuv moog tsis tau, dlej luj es kuv hu me tau tuam choj kuv yuav moog, lawv kuv quas puj xwb. Ua li, peb muaj hauj lwm hab ces peb yuav tuam tsis tau choj rau koj ces peb cuaj tug kwv tij no ces peb ib leeg npuav ib tug kuv twg es peb, koj taug rau peb cov nraum qaum moog xwb mas. Ces peb, koj taug dhau tus peb nploov, dhau tus peb nploov ces dhau peb cuaj leeg kwv tij no ces koj dhau mas es ua no xwb. Ces thaub cia li ua li hov ces caij cov zaaj nraum qaum moog lauj. Ces thaub moog dhau plaws tid ces mus txug nram qab ntug lauj, txug nrad ces nyuam qab ntug ces ntuj kawg xub zeb txub kawg ntub ntoo lauj. Thaub cia li muab tsib tug ntoo hov lug khaum ces thaub pw lauj. Ntshav tsis tau kev, muab txim kaum hov lug khob, ces khwb rwg dlaab teb dlaab chaw, zais txuj zais ci, ntev laj dlaab txuj dlaab chai luag, ib txwm ntev laj txim khwb rwg ces txuj kev yuav mus hov lawm. Ces thaub cia muab txim kaum khob ces moog xwb lauj. Ces thaub cia moog tsis tau lauj, ces thaub tso Faaj Kum nyob nram qab ntug yog Faaj Kum muaj 300, ces txiag 32 yaam txiv, ces muaj 32 yaam tsaj, tsaj qab ntub no, tub no tsob txiv hov xwb lauj. Ces thaub tua cov tsaj hov noj tua noj tua noj tua noj ces mus mus thaub twb mus ces tau 8 xyoos lawm. Lawv tau 8 xyoo ces xyoo cuaj ces huab tais qaum ntuj tuaj yuav mus nuv nas lauj ces huab tais Moos Tus Hu yuav muab qua ces yuav tua cuaj tug nyuj tuaj twm twm ces noj es muaj tshoob ces ob no txawm dlaav lub huab tais dlaav yaa lug ces luj lug ces tsis khov lug ces Phas Nyas Kaj hais rau koj, ib pw ntawm koj tsob ntoo nuav, ib tsaws twg los tsis khov li ib luj nuav, ib pw nuav ib hmos ib moog lawm Moos Tus Hu teb. Pw los tau ib hmos, ces mej moog dlaab tsi? Ua yog puab yuav huab tais qaum ntuj tuaj yuav no mus nuv nas, puab yuav muab qua es kuv ib moog noj nyuj nuv twm xwb, tsaus ntuj ib pw nuav. Ua li ces thaub xaav zoj puab yuav yuav thaub mob sab heev lauj, thaub zag no lug txeej lauj. Thaub xaav ne cas los kawg tswv yim lauj. Pam tseb muab rab nees no tua tua xib xub es rab nees tshoob kuv mus seb puas mus cuag sau ob nom dlaav es mus nyob ob dlaav koob tis es ob dlaav thaub kuv mus lauj. Ces tua xib xub tes tuaj nees ces tshoob quas loo tshoob quas loo, nees kawg zuj zus nees kawg nkaus ces ntsab nkaus tau ib tug plaub kauj tis, tsa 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 tau rau ces nyob nkaag tau puj lauj. Ces nom puj tas, Koj txiv, cov hmo no muaj ib tug Moob nkaag nkaag kuv ne. Laus tas, Koj nam, muab suav kag noj xwb mas. Tias, Ub, zaum no ces yuav mas txav muab kuv noj ces yuav tag neej lauj. Ces cas no laub luj ces cas npaj rua laub seb, npaj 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 nkaag rua laub, ces laub luj laub tsi hnov tes mus nyob laub tes kooj tis tes nws coj tau ib txuj phuam txoom suab yog cuaj dlaag ces muab khib ntawm dlaav, khib nws lub dluav hab khib ntawm dlaav hauv paug kauj tis tes com zoo zoo ces kaj ntug nkauj nub tawm plawg tim npoo ntuj tes dlaav yaas tab laj rua moog tus huj teb lauj. Ces moog txug yim moo ces moog txug yim moo ces no moog txug yim moo ces nws los txaj le moog tsawj kag rua peg tom, tsawj kag tom taj ces npawg Thob yog le rhu hlo rag hlais peg hlo txuj phuam txoom suab thob tawm plawg dlha tes ob neeg txiv dlaav tas, Tus mas nkaag nkaag ib os, tus hauv no cas tsi muab noj koj nam, koj txiv yuav dlis lawm. Dlis lawm kab lawm. Ib tseem yuav tuaj noj cuaj tug nyuj tuaj tug twm no ces nyaj ib noj tsi taag lawm tej puas cawg, ib ntsis yuav tau noj. Ces Thob yog tsiv rua tom haav dlej, tsiv moog txug tod ces tsiv moog tom haav dlej ces cav tuaj cov ntxhais xeeb ntxwv, moog nub nam cov ntxhais xeeb ntxwv tuaj nkaag dlej moog rua nws dlaa es muab ntxuav ntxhab, thob ntxhab rov qaab es muab txwm qua ua nkauj xwb rua lwm tug. Ces tuaj tes Thob tas, Cov me ntxhais, muaj me rab dlej kuv haus, thov kuv haus hab. Peb tsi kaam, peb coj mus rua peb tug puj nyaag, no moog nub nam dlaa es peb yuav, kuv yawm puab yuav muab qua rua luag. Tsi kaam, ntsib tes qaug nchuav tag, tes puab moog ntsib tes puab qaug tes puab coj rab dlej nchuav tag lauj. Rov qaab lug cug dlua tes cug cug tes cug tau tes puab kuj haus tes tsi nchuav tag. Tes muab rua Thob haus tes Thob haus, Thob tes nplej kub tso plhuav rab dlej tes puab kwv moog ces cov moog txug tes laub kag, tes cov nti nplej kub leeb dlho dlawg no moog nub nam tus ntiv tes kws thau Thob muab rua coj, coj coj tes, Ua, cas es puas muaj tuab neeg nyob tom haav dlej, kuv nti nplej kub nyob no? Ces cov me ntxhais, ua mus ib no, ceb ceb muag ntxim yog zoo tuab neeg, ceb ceb muag raug moog qua ze ib lub, ib rab ntaag, ib rab neev tsaam koob, cev tsho ntsuab ntsuab, ib lub mom kub, ib nkawg khau huab tais nyob tod. Tug ntawd yog kuv tug quas yawg, kuv tsi dlaag, kuv tug quas yawg tuaj lawm. Ces leej txiv tas, Naav, dlaag no me, yog tub tau dlej tsi dlaag. Kuv tsi dlaag txiv, kuv tug quas yawg tuaj lawm. Khoom kaag nyob no ne, nti nplej kub nyob no ne. Puab moog dlaag dlej, puab moog nqaa dlej tod es nws nyob tom haav dlej no lawm, nws muab rua puab nqaa lug rua no ne. Kuv yeej tsi yuav tug tshab na, kuv yuav kuv tug xwb, nws tuaj caum kuv lawm. Yog tuab neeg no es koj tub tsiv tuaj tau cuaj lub xyoo no es tsi daab tsi ntwg le es cas tseem yuav tuaj txug no hab. Txooj kuv, peb lub teb chaws no yog phab nyaj eej ntxhab tuaj txug xwb na. Yog tuab neeg no es yog neeg dlaab tsi yuav tuaj rua peb lub teb lub chaws no? Mus tso thaj has mus hu kuv lug. Seb nws yuav, tus peev xwm dab tsi nws yuav tuaj no. Ces tuaj ces ces yog npau taws xwb, Moob xwb, Moob quav tawv xwb. Ces tuaj txug ces, Txiv, kuv quas puj tsis tuaj, kuv tuaj lawv kuv quas puj. Koj nyob twg tuaj? Kuv nyob hauv ntuj, kuv nyob hauv ntuj, kuv nyob dleb. Ces kuv tuaj lawv kuv quas puj xwb, kuv coj mus tu tau ob tug tub rau kuv lawm. Es kuv tuaj lawv qab xwb, ob tug me nyuam tseg nraum no Nplog nyob mas quaj quaj li na. Es kuv tsis tso sab li mas kuv yuav rov qab mus saib kuv ob tug me nyuam, ob tug tub. Ces koj cia li yuav ua tshoob los ua tshoob rau kuv es kuv yuav coj mus. Tsis tau, koj pom xeeb tuaj txug peb teb peb chaws no mas, yog koj yuav coj mas muab cuaj lub yag tooj yag hlau, es koj dlha dlhau cuaj lub yag tooj cuaj lub yag hlau no ces koj mam coj mus. Dlha tsis dlhau no ces peb muab koj kib rog ntxuav pov cawv xwb mas. Cov neeg no tsis ua zoo tas, kuv tuaj has tshoob has kug xwb, mej tsis kuam nws no. Kuv nrug kuv has tshoob has kug mej txawm yuav ua kub ua ntaiv rau kuv mas ua los ua. Thaum npau taws pes yog thaum cub tsaus taw, chuav cuaj zaj kua tooj kua hlau, kub tuag huab tais cov me nyuam tag nrho ib paab lauj. Ces tsis tau hab, tsis tshuav hab, kuv yuav ua tswv yim hab, saib nws ua tau li cas kuv mam muab, txawm ua tshoob tsua los kuv mam ua. Ces koj pom xeeb tuaj txug peb teb peb chaw lawm, koj yuav koj tus quas puj no, koj tua phab tsua kws tiv saib yog tawg ya mus rau mej teb mej chaw no ces tawg mus rau mej teb mej chaw no ces kuv mam li muab rau koj. Ces thaum ntawd hlo neeg xwb, tuab neeg tseem koob ces phab tsua ya tab lag rau teb chaws Nplog lauj. Tam sim no tes tej phab tsua kws pem tej tsua es nce quas ncev es kws tsis muaj cob twg es txawb quas ncev ces yog thob tua nrag qab ntug ya tuaj mus rau hauv ntuj. Ces yog li tseem tshuav hab, koj pom xeeb yuav koj tus quas puj rov qab mas, kuv ua koj ntaus peb nrig peb lub hauv roob hov tag peb zag laj no ces peb mam nrug koj ua tshoob. Ces thaum npau taws tub peb nrig ces peb lub hauv roob hov tag ua peb zag laj. Ces tau, tshuav ua nws no, yuav tau ua ib lub tsev xuas los zoo zoo es muab kuv cov ntxhais tso huv, es nws no leej twg ntsab laib tus twg ces tus twg li mam tau yuav. Ces thaum xav zog ub no ces yuav poob lauj, yuav tsis laib yuav lauj. Thaum tawm plaws tom nraum zoov, fiv kag thaub puj hab thaub yawm ib tsum mov, ces tag nrho, ces cas thaub puj hab thaub yawm txa kag ib tug yoov ntsuab ya le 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 no tuaj ces, Thaub, koj has dab tsi? Kuv yawm txiv yuav muab kuv tus quas puj zais es tso cov tsev zoo zoo es cev ntiv tes tuaj es saib nyias ntsab tau tus twg no ces nyias yuav nyias tus no tes kuv ntshai tsam kuv ntsab tsis laib, es kuv fiv mej cov quas laug ib tsum mov es mej pab kuv. Txhob ntshai, yog ces Kuv tab ntsia ua tus yoov ntsuab ntag na, kuv ya mus rau huv, ces mus saib, ces koj tus quas puj mas puab yuav muab nyoov txhais tes dlub dlub lawm. Ces kuv tsawg nkaus tes dlub dlub ces koj ntsab nkaus tus hov ces tau mas. Ces qha los es thaub yog ua li hov lauj, ces thaub ntsab nkaus tau lauj ces hu kev txwj laug tuaj saib, saib tag nrho ces cav thaub ntsab laib, thaub tus quas puj no mus nuv nas hov, tus txiv laug tes ntsab laib tais laug ces kws qhuab tas qaum ntug tuag, ces xav muab cuaj tus nyuj cuaj tus tuav tua coj lug ua tshoob rau puab. Es noj tshoob haus cawv tag ces thaub, ntshe tsam kws kuv tus quas puj yuav ncu tus txiv laug hov hab twb yuav yuav nws ntshe nws muaj sab hav ces ua tswv yim tso seb, ua kag zaaj khawv koob rau huv na, ua kag cov me nyuam dlev, cov maum dlev xya nkag me nyuam huv no, txiv laug qaum ntuj lub qhov ntswg. Ces, mej saib os, cov yog ua hej os, cov txiv laug lub qhov ntswg es muaj maum dlev xya me nyuam huv, ces quaj ib awb ib awb huv ces puab muab dlig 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 tag ces thiaj li haus cawv ua tshoob ua tag kis ces muab tus ntxhais hlub hab vauv hlub puab tso mus xa mus tsev lawm ces tsuav mus thov nws mus na tus, txiv, kuv tsis txaj, kuv tsis tuaj tau cuaj lub xyoo no, ob tug me nyuam ncu ncu txom txom nyem lawm ces koj saib sim es koj xav thov ib mus tsev. Dleb heev, 33 ntuj teb mas yuav moog mas yuav tau hab nyoob hoom lawm. Hab nyoob hoom mas cab kuv vauv mus txav kav theeb es phua xya hnub, kuv vauv hab ib lub nyoob hoom, peb mam caij moog. Ces thov mus txav tau, phua tau xya hnub hab, ces thov hab tau ib lub, muab ntswj nrov ntwg yaa tsis taug. Ces kuv yawm txiv saib, yawm txiv tau, ub vauv, koj hab yuam kev 32 qhov lawm, cas koj rov mus txav dlua xya hnub phua dlua, kuv hab ib lub rau koj saib kuv hab. Ces txawm mus txav tau xya hnub, txav tau lug phua xya hnub, ces saib thaub yawm txiv hab, hab tau, ces thaub cas muab thaub lub lauj qhov yuam kev, muab hab ib yam nkaus li yawm txiv lub, ces rau roj rua, rau sav rua, nrov ntwg ib yam. Ces tau lawm ces txiv lauj, koj caij koj lub es, ib caij ib lub es peb moog lauj. Tau ntev naj ntev xyoo lawm, cov ob tug me nyuam txom txom nyem li lawm, sov nom nplog puas hlub li, ces moog lauj. Ces puab ya ib nub tuaj tseej kaus rua Meskas teb nuav lawm, ces ya ib nub nuav tseej kaus rua Faaj Kis teb lauj. Ces ya ib nub Faaj Kis teb tseej kaus rua teb chaws Nplog lauj. Ces moog txug ces moog txug ces ob me nyuam, tus hlub ces tav hluas lawm, ua tus yau tsis tau tav hluas pes tsawg. Ces nam leej txiv tas, tub lauj, nam txiv tsis txaj, muab mej tsev tsa nrug nom nplog nyob, Ntshe nom nplog tsis hlub meb, meb txom txom nyem lauj. Ces tsis qawg quaj tsis qawg quaj lauj ces, no lauj, txug kaj ntug lawm kuv yuav moog, txug sij hawm kuv yuav rov moog kawm txuj ci zaub qaum ntuj mas. Yuav moog kawm txuj ci zaub qaum ntuj mas kuv kuv yuav coj kuv tus tub yau moog na. Ces nplog tsis kheev, nplog tas coj los ces tsis muaj, peb Hmoob tswv yim tsis luaj, peb nplog tswv yim tsis luaj mej, mas tseg cab nrug peb, coj tus yau moog ces tseg tus hlub. Ces Thoj tas, yog li tseg tus hlub nrug mej nyob mas yuav tsum hlub lawm. Tsis muaj noj mej yuav muab tsuj noj, tsis muaj hnav mej muab tsuj hnav. Ntaub ntawv ces kuv mus, es yog kuv zoo coj los kuv mam coj lug. Ces tseg tus hlub nyob ces pub coj tus yau pub moog, moog tau ib xyoos, ces coj tau ib tug quas puj tuaj rau tus hlub, tus tij laug. Ces tas nyab, muab ris tsho, muab ntaub es koj xaws ris tsho seb koj puas txawj xaws. Muab ntaub lug ces txav tau, ces nyab xaws ces lub tswb ntev, lub tswb taug ntev, lub tsho ces tsis txaus. Ces yuav no los, yuav no es kuv kawm txuj ci tas kuv rov lug nrhav kuv txhaj nrhav tau. Yog ntev ces kuv nrhav tsis tau mej lawm, nrhav tsis tau kuv tus tub hlub lawm. Ces nim no es kuv tus nyab xaws mom, xaws ces peb muab 18 xees ces xaws ua 18 nplai, es muab mas peb mas yog, peb lub xeem Moob no mas yog Moov na, yog Moov ces luag muab hu Moob xwb. Moov ces lub Moov ces yog lub kws lub hli hab lub nub, ces lub hli hab lub nub, ces peb lub mom txhaj le teem lub txaj xus, lub xas taas dlawb, ho lub txiv mom lab ces yog lub nub, ces lub mom kub, ces txhaj yog Moov. Ces thov tas tas, ces coj tau ib qho nuj yeeb tuaj hab, ces ntaub ntawv ces kuv coj tuab si lawm kuv tsis tseg ca. Peb Hmoob Nplog sab tsis zoo, es kuv tsis tseg ca na. Koj nyob ces koj kawm nom Nplog ntawv, siv Nplog ntawv xwb, es kuv coj mus, thaum twg kuv nqes rov lug kaav nplaj teb ces kuv mam coj noob ntawv lug, coj noob ntawv lug qha mej na. Ces tes thaum mus ces Ces zoo li os, zaj lug rua tes xub lub le no sub.